Gomoti TV night down night kapani talk type book song. No winyaman khana chini Gomoti TV ni puilani audio clip no khana ibusi nyaman khana. Je khaklayo korbuk amsayo tongnai rok busiman khana hadai. Kok tumani bising ti shaiman mani je korbuk amsayo miyani shimin. Korbuk amsani bironjoy kamio mia barota mayung ko thangnuk jaga hanai sing kok tumani bising ti shaiman mani. Abno rogoi bironjoy parani tiri Hai sokpajak sariwo kunjori mokpar amsayo sokpai kahani sing khanai mankha tai abri agolo ta khainu hai kok tuma katal khana phiuka je kunjori mokpar ni simin south korbu gani sibilis ni holy cross school phasing thangai tongo hone awa jeng khanai mankha phiaba aboni selaite bo kok tuma kotor jeng khanai mankha je mayung barta phaine borok je noknai rok samani kisa mayung ni sago agar tongo honei kok tuma serai je borok rok borokno mungsase khalai jakhnei abri bagai mayung belaino jolijak abo haikeno mangpli heke bajeng kok tuma khanai mankha a kok busuk jorati kebui abono saitogoi phunuknai Gomoti TV puila disim paithak jora korungai nai tongni chini Gomoti TV bai kubui tamo abo belai daiteno saimanai au khapani tawkai buksong phaidi sung kisak clip rok khanai nailena Gomoti TV ni mangpli tei khlai korbuk amsani borok baji thom saugai ma tonglai kha mayungno khadanani bagai Pukla kafir ha pukla kafir kono tha boro pukla ni je boro pukla bode rabar pukla kafir pe khna ha ta song nai to khojao jabo longo nokle ne pura mora bagano se ha